ចាប់ផ្ដើមចាំង ចាប់ផ្ដើម بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inen syukur wơ̆t gai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong Allah Subhanahu wa Ta'ala bơ̆t gai tŭng pih kăo sehat dan selamat. Dan hơtai mơnơ̆ng keo lŏn kâo hormat nao pơ ong ong dan mai mai dan sahabat tai sai tŭng pih kongកំពុងតែទីដានទរិយាភេកមូលនិធិអប់រំដើម្បីសហគមន៍យើងនេះ យ៉ាងនេះ អ៊ីនសាអល់ឡោះ ប៉ាំឡាំនេះ លិនអាកាននិយាយមកតួអាសា តាក់ទងរឿងកង ស៊ីហ្វាតរឿងកង អ៊ីម៉ាននៅព្រះអល់ឡោះ ស៊ុបហានូវតាអាឡា صفات المؤمنين ស៊ីហ្វាតរឿងកងអ៊ីម៉ាននៅព្រះអល់ឡោះ ស៊ុបហានូវតាអាឡា តើស៊ីហ្វាតរឿងកងអ៊ីម៉ាននៅព្រះអល់ឡោះ ស៊ុបហានូវតាអាឡា នឹងយពើមនឹង យនឹង គេຕ້ອງពីកោថាហូមត់ញ៉េឡើយ សម្រាប់អល់ឡោះ ស៊ុបហានូវតាអាឡា ជាមនុស្សសែត្រៃមេតុងពីនេះ ហូកាន់ដើម្បីប្រែមេងាក់ម៉ាក់សយ៉ាន អតាពូនងាក់ការទូសាកែកែនៅកែអ ប៉ុន្តែផ្ទុយនៅវើ អល់ឡោះ ស៊ុបហានូវតាអាឡា ជាងតែមេតុងពីកោនេះ អន្តងាក់អាម៉ាល់អ៊ីបាដាតនៅព្រះអល់ឡោះ ស៊ុបហានូវតាអាឡា Ya ko Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Quran lai, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Maknanya lai, dan kâo tim ta ôp jeng manusia, dan jeng jin ni, melainkan ta untuk ngă ibadat nao pă kâo. Jeng maknanya lai ayat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala jeng manusia mai tong pih, hŏ kăn jeng maiដើម្បី mai ngă maksiat, mai ngă dosa, ataupun mai ngă ke asa-asa kong krai mơ̆ng ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. ប៉ុន្តែ Allah Subhanahu wa Ta'ala ជាងតែម៉ែនេះគឺ untuk ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ជាងតែម៉ែនេះគេ ក៏ Allah Subhanahu wa Ta'ala ហុយ៉ាក់បុត្រៃគេអូខេ Allah Subhanahu wa Ta'ala ទីមតអូទីមទា ឬក៏លកៅមរិស្គីមឹងត្រៃ តែលកៅគេកែកែនៅគេ គឺ Allah Subhanahu wa Ta'ala និយាយ dalam ayat កងបន្ទាប់មឹង Allah Subhanahu wa Ta'ala ហូមនិយាយលែ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ឡោះណា Allah Subhanahu wa Ta'ala ហូ firman តានគេលែ وما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. ម៉ែនលែ Allah Subhanahu wa Ta'ala ជាងតែឡោះហ្នឹង untuk ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. ឡោះណា Allah ទីមតអូខិន មឹងត្រៃវើហ្នឹង រិស្គី Allah ទីមតអូខិនរិស្គីមឹងត្រៃ Allah ទីមតអូយ៉ាក់បុខិនបើត្រៃនេះប្រៃរិស្គី nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. ប៉ុន្តែផ្ទុយនឹង Allah មិនកងកង Ar-Razzaq កងកងប្រៃរិស្គីមកប៉ាត្រៃ وما أريد أن يطعمون. តែ Allah ក៏ហូមតែខិនអូខេមឹងត្រៃវើខិនបើត្រៃយេលែ ប្រៃមកកណានប្រៃគេ កែកែនៅកែ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ហ្នឹង ប៉ុន្តែ Allah Subhanahu wa Ta'ala ជាងតែម៉ែនហ្នឹង kơ nơƀai ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn ngă Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjing mơnuih sem mă tăm pih. Jing mă bloh nao, dam mơnơ̆ng kâo nao kufur, kơƀăt hŏng nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dam mơnơ̆ng kâo mai, thâo syukur nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kŏng brei mă pă phŏng kăt tăm pih kâo anăn. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjing mă anăn, pơjing mơnuih sem mă tăm pih anăn, dam mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng mơnuih sem anăn, iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, dam mơnơ̆ng mơ̆ng mơnuih sem anăn kơ kafir, kufur nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam surah At-Taghabun. Qala Allahu Ta'ala, "Huwallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Wallahu bima ta'maluna basir." Maknanya lah, huwallazi khalaqakum, huwallazi khalaqakum, dan ñu anăn, ñu anăn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, allazi khalaqakum, răng kŏng jing phŏng hơi tăm pih kâo anăn. Faminkum kafirun, maka mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng hơi anăn kơ răng kŏng kơƀăt, răng kŏng kufur hŏng nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minkum mu'min, dam mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng hơi anăn gai kơ răng kŏng iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, răng kŏng thâo syukur nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn. Wallahu bima ta'maluna basir. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala phăt phăt thâo, dan phăt phăt ƀuh hăng kơ kŏng phŏng ñu ngă tăm pih anăn. Yua anăn makna lah, walaupun drei ngă kơ asa asa, kŏng drei ngă čhŏng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, drei tơbiă jơlan čhŏng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun drei ngă amal-amal sem anăn, walaupun drei ngă lơbĭ kŏng tơđao, lơbĭ kŏng sŭp, lơbĭ kŏng tìm teo hai ƀuh ôsoh anăn, pơtă Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏ tơ ƀuh amal kơiah drei, dan amal sem drei anăn. Wallahu bima ta'maluna basir. Dan Allah anăn sa phăt phăt ƀuh hăng kơ kŏng phŏng hơi ngă anăn. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjing mơnuih sem mă tăm pih kâo anăn kơ hŏng kăn đơƀai kơ ôh, đơƀai sa lơƀong mơnuih sem tăm pih kâo, gơ̆ laĭ kŏng ngă amal sem. Hŏng kăn gơ̆ laĭ kŏng ngă amal lu ôh, ngă amal kŏng sem, ngă amal kŏng srop. Dan djŏ tui hŏng Quran dan Sunnah. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Quran laĭ, tŏ dalam surah Al-Mulk. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Quran laĭ, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Maknanya laĭ, Allah jing kŏng pơjing, răng kŏng pơjing teo khalaqal mauta, jing wai hŏng, ngă wai hŏng mtai. Ngă wai hŏng mtai, khalaqal mauta wal hayata. Dan wai hŏng tiu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngă wai hŏng mtai, teo hŏng mtai tiu anăn. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ăn tŏ kơ đơƀai sa lơƀong phŏng hơi tăm pih kâo anăn, ayyukum, hai dalam phŏng hơi, hai dalam phŏng hơi anăn, ahsanu amala, ngă amal sem. Jing ayat anei makna laĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala kăn jing drei mơ̆, đơƀai kăn thâo laĭ hai răng kŏng ngă amal lu ôh. Hai kŏng ngă amal kŏng sem, ngă amal kŏng djŏ hŏng Quran, dan ngă amal kŏng djŏ hŏng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwal Aziz Al-Ghafur, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ răng kŏng phăt phăt khăng, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ răng kŏng phăt phăt maaf ampun. Yua anăn ayat anei pơjing laĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn brei drei anei tơbiă djŏ hŏng jơlan Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hŏng kăn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjing laĭ, "Liyabluwakum ayyukum aktsaru amala" ôh. Pơtă Allah laĭ, "Ahsanu amala." Khăn anei brei drei ngă amal kơ asa asa, djŏ hŏng Quran, dan djŏ hŏng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn drei tơmâo mơ̆ tal maudu drei, sifat răng kŏng iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn ta răng kŏng iman anei sifat ñu yua pơ mơnơ̆ng. Sifat răng kŏng iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anei. Yua pơ yua laĭ sifat răng kŏng hŏng iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn. Jing Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng mjai riêp ruăp mơ̆ng sifat-sifat răng kŏng hŏng iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, tŏ dalam surah Al-Anfal. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Quran laĭ, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." Jing ayat anai, Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo rip ruap hŭm jai. Gĭp ruap mơ̆ng sifat yang kâo iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anai Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭm jai laĭ, "Innamal mu'minun." Sebab yang kâo iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn, "Alladzi idza dzukirallah wajilat qulubuhum." Mơ̆n laĭ, yang kâo iman anŭn, sifat jasa anŭn, hơbĭ laĭ, gơ̆m jai mơ̆ng gơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, gơ̆m jai mơ̆ng azab Allah Subhanahu wa Ta'ala, gơ̆m jai mơ̆ng surga, gơ̆m jai mơ̆ng neraka anŭn, wajilat qulubuhum. Tai ñu anŭn kơčơtơ̆, huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anai sifat yang kâo iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơbĭ laĭ, gơ̆m jai mơ̆ng gơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, gơ̆m jai mơ̆ng azab tơ̆ng pih kơ anŭn, gơ̆m jai mơ̆ng neraka, gơ̆m jai mơ̆ng surga kơ anŭn, tai yang kâo iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, kơčơtơ̆, huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Dan hơbĭ laĭ, yang ƀai ayat-ayat Quran nao pơ ñu, ataupun ƀing kâo ñu măt ayat-ayat Quran anŭn, zadathum imana. Phung ñu anŭn kơ, tai phung ñu anŭn kơ, hâo iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, thêm iman ngă ƀai phung ñu tơ̆ng pih kơ anŭn kơ, kăn tai thêm iman nao gơ̆. Mơ̆n laĭ, hơbĭ laĭ gơ̆ măt, gơ̆ ñu măt gơ̆ kâo gơ̆ ƀai Quran, măt gơ̆m jai mơ̆ng ayat Quran. Dan gơ̆ ƀai Quran nao pơ ñu kơ anŭn, zadathum imana. Ngă ƀai phung ñu anŭn kơ, thêm iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ala rabbihim yatawakkalun." Dan phung yang kâo iman kơ, kơ yang kâo tawakkal nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, hâo kăn tawakkal nao pơ hai kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. "Alladzina yuqimunas salat wa mimma razaqnahum yunfiqun." Dan yang kâo sifat yang kâo iman kơ, či yang kâo yuqimunas salat, yang kâo ñu pơdơ̆ng sơmeng, hơgei mlam kơ lơmơ wơkto. Yang kâo ñu pơdơ̆ng sơmeng. Yang kâo hâo iman anŭn, sifat yang kâo iman anŭn, "Alladzina yuqimunas salat." Yang kâo ñu pơdơ̆ng sơmeng, ñu pơkăm sơmeng, ñu gak sa sơmeng ñu. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Dan gơ̆l rizki hơtôm hơtôm nikmat kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo brơi pơ ñu anŭn, yunfiqun. Ñu infak, ñu sadaqah nao pơ yang kâo kăn, nao pơ yang kâo djă brŭ mơ̆ng tơpă ñu anŭn. "Ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratu wa rizqun karim." Dan phung ñu anai yơh, yang kâo hâo mjai mă gơ̆ anai kơnai anŭn, yang anŭn yơh kơ yang kâo iman, kâo pĕ pĕ, iman kâo pĭt prơkŏt, iman kâo pĕ pĕ. "Ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum darajatun 'inda rabbihim." Dan phung ñu anai kơ hâo darajat kâo phăt phăt glông ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa maghfiratu," dan Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf ampun hơtôm hơtôm dosa ñu anŭn. "Wa rizqun karim," dan mơtam anŭn kơ ñu hâo rizki kâo phăt phăt mulia. Rizqun karim bơni tafsir Ibnu Katsir laĭ al-jannah. Yua anŭn sơrăp mă wơ̆ lăm surah Al-Anfal anai Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo rip ruap mơ̆ng sifat yang kâo iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, ti sa ñu, ti pil kâo yang zikir, ti pil kâo yang mjai mơ̆ng gơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mjai mơ̆ng azab Allah Subhanahu wa Ta'ala, mjai mơ̆ng neraka, mjai mơ̆ng surga tơ̆ng pih anŭn, tai ñu anai kơ čơtơ̆. Huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anŭn ti sa. Dan ti dua ñu, hơbĭ laĭ kâo ñu măt ayat Quran, gơ̆ ƀai ayat Quran nao pơ ñu anŭn, zadathum imana. Ngă ƀai ñu anŭn thêm iman. Dan ti klâo ñu, "Wa ala rabbihim yatawakkalun." Ti klâo ñu kơ ñu tawakkal nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, ñu tĭm tơ tawakkal nao pơ gơ̆ laĭ kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anai sifat ti klâo tơ lăm surah Al-Anfal. Dan sifat ti pă anai kơ yang kâo iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn, yang kâo pơdơ̆ng sơmeng, yang kâo gak sa sơmeng, "Alladzina yuqimunas salat." Anŭn ti pă. Dan sifat ti lơmơ anŭn, yang kâo iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Dan hơtôm-hơtôm rizki rơkâo nikmat kơ Allah Subhanahu wa Taala, hŏ bơgai pă ñu anŭn, ñu akăn hĭ sadakah wơ̆, ñu akăn hĭ nafkah nao pă ahli kơrusa ñu, jiran ñu, gang jĭt khang ñu, dan gang kông kăn, dan keng keng nao gơ̆. Yua anŭn, natijah ñu, rơkâo lăt tơphal ñu wơ̆ kông gang kơkuh iman anŭn, kông Allah Subhanahu wa Taala hŏm yơh lăm surah Al-Anfal anai, lăt tơphal ñu rơkâo natijah ñu, Allah jaza, Allah balasan brơi phao ñu tơbiă anŭn, ulaika humul mu'minun, lahum darajatun inda rabbihim, phao ñu anŭn hŏ darajah kông phat phat glông, hŏ tơnă să kông phat phat glông ti sisi Allah Subhanahu wa Taala. Wa maghfiratu, dan Allah Subhanahu wa Taala maaf ampun brơi phao ñu, wa rizqun karim, dan Allah balasan brơi ñu wơ̆ anŭn kơ surga Allah Subhanahu wa Taala. Ñu jing surah Al-Anfal lagi tơtong ayat innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum anai. Tơ lăm tafsir Ibnu Katsir, qala Ali bin Abi Talhah an Ibni Abbas fi qaulihi innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum anai. Ali bin Abi Talhah kăn hŏm yơh laĭ mơ̆ng Ibnu Abbas, hŏm yơh laĭ lăm ayat anai. Sabab kăn yơh laĭ, al-munafiqun la yadkhulu qulubuhum min zikrillah. Laĭ gang kơ munafik anai kơ ñu hŏ tim tĕ, tai ñu anai hŏ tim tĕ, hŏ čriêp, hŏ tơmâo ôh mơ̆ng gơ̆ng zikir nao pă Allah Subhanahu wa Taala, hơtai ƀuh nao pă Allah Subhanahu wa Taala, ti pil kông ñu pơdrơh amal fardu phao ñu anŭn. Mơ̆ng anai laĭ gang kông munafik anai, ñu hŏ tai ñu anai hŏ čriêp ôh, ti pil kông gơ̆m jai gơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, ñu mơ̆ng nikmat Allah Subhanahu wa Taala, ñu mơ̆ng azab, ñu mơ̆ng surga, ñu mơ̆ng neraka, gơ̆ anai gang kông munafik anai, ñu hŏ tơmâo lăm tai ñu ôh, kơ yua laĭ phao ñu anai kơ gang kông hŏ jưh nao pă Allah Subhanahu wa Taala ôh. Gang kông pơčang Allah Subhanahu wa Taala, gang kông takabbur hŏng Allah Subhanahu wa Taala. Anai sifat-sifat gang kông iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala, tŏ tơ lăm surah Al-Anfal. Dan Allah Subhanahu wa Taala hŏ rip rop sifat-sifat gang kông iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala anai kơ tŏ ti lăm surah Al-Mu'minun. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala firman ti dalam Quran laĭ, "Qad aflahal mu'minun." Makna ñu laĭ, sabab hŏ čơnâo yơh, hŏ jai jơmneh yơh nao pă gang kông hŏ iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Pơhai gang kông iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala anŭn, sifat gang tơbiă anŭn yơh pơ, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Či gang kông khusyuk tơ lăm sơmiăng ñu. Anŭn sifat ti sa kông Allah Subhanahu wa Taala rip rop mơ̆ng gang kông iman anai, tŏ tơ lăm surah Al-Mu'minun anai, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Gang kông ñu khusyuk tơ lăm sơmiăng ñu, sơmiăng ñu kơ sơmiăng khusyuk nao pă Allah Subhanahu wa Taala, sơmiăng hŏng huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala, tim tĕ ôh sơmiăng đa ƀai huĭ nao pă mơnuih, ataupun sơmiăng đa ƀai mơnuih mơyom nao pă ñu. Pơntai ñu sơmiăng kơ sơmiăng hŏng khusyuk nao pă Allah Subhanahu wa Taala, hŏng hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Taala, dan ikhlas nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Anai sifat ti sa. Walladzina hum anil laghwi mu'ridun. Dan sifat ti dua anai kơ, sifat gang kông mukmin anŭn, walladzina hum anil laghwi mu'ridun. Či gang kông phao ñu klă hơget kông tim tĕ hŏ manfaat nao pă ñu ôh. Gang kông ñu pơatah gŭp ñu, ñu pơatah gŭp ñu. Dan ñu klă mơ̆ng kap ka kông tim tĕ hŏ faidah nao pă ñu. Ka kông tim tĕ hŏ phal pơyot, hŏ faidah nao pă ñu ôh. Smông tĕ hŏng pơpơnui, ataupun amalan-amalan kơ sa sa, tŭng wơ kơ sa sa, kông ngă nao pă hŏ faidah kơ nao pă ñu ôh, pơ phao ñu kơ ñu klă, ñu pơatah gŭp ñu mơ̆ng tơ̆ng pih kap ka anŭn. Smông tĕ hŏng pơpơnui kông hŏ sem ôh, kơ phao ñu weh pơatah dan klă ƀai yơh. Kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ firman kơ laĭ, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Makna ñu laĭ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ bersabda laĭ, hai kông ñu iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala, dan hŏ iman nao pă akhirat anŭn, falyaqul khairan aw liyasmut. Maka ƀai ñu mơyai wơ̆t, pơpơnui kông sem sem. Ñu laĭ yơh ñu hŏ pơpơnui kông sem sem mơyai ôh. Khân ƀing ñu tŏ kđơ̆ng sem jăng ñu mơyai hakiki kŏng hâo faedah ôh, ataupun mơyai hakiki kŏng ngă brơi dosa anŭn. Yua anŭn sifat ti dua, sifat gơ̆ng kŏng mukminin, sifat gơ̆ng kŏng hĭ iman ƀơi Allah Subhanahu wa Taala dŏ dalam surah Al-Mu'minun anai. Gơ̆ng kŏng ñu klĕ, gơ̆ng kŏng ñu pơtah rup ñu, mơ̆ng hakiki kŏng tĭm tơlơi hâo faedah nao pă ñu ôh. Dan tơdah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala firman kơ laĭ, "Walladzina hum lizzakati fa'ilun." Sifat ti klâo anai kơ, sifat gơ̆ng kŏng hâo iman ƀơi Allah Subhanahu wa Taala anai. Kơ gơ̆ng kŏng ñu suă zakat. Hơbĭn laĭ, tơgăp ao ñu kơnŭp nisab, hŏ lĕ tal nisab kơ djă zakat yơh. Gơ̆ng kŏng hâo iman anŭn kơ ñu zakat tơgăp ao ñu. Kŏng Allah Subhanahu wa Taala brơi rizki nao pă ñu, ñu thâo syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Gơ̆l gơ̆l rizki kơ Allah Subhanahu wa Taala brơi ñu anŭn, hơbĭn laĭ tơm thŏn, hơbĭn laĭ tal nisab kơ djă zakat yơh. Phŏ ñu kơ zakat, brơi nao pă gơ̆ng kŏng gơ̆ng kăn tơ̆n kơ kơ nao gơ̆. Yua kơ hơbĭn laĭ tơlơi thâo syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala, tơlơi thâo syukur nao măt Allah Subhanahu wa Taala anŭn, Allah Subhanahu wa Taala akan ni thêm rizki mơ̆ brơi tơlơi gơ̆. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala firman di dalam Quran laĭ, "La in syakartum la azidannakum, wa in kafartum inna adzabi lasyadid." Mơ̆ng anai ñu laĭ, "La in syakartum," hơbĭn laĭ phŏng hơ̆ thâo syukur nao măt kŏng kâo brơi nao pă phŏng hơ̆ anŭn, "la azidannakum." Kâo akan ni pơthĕm nao brơi hơ̆ gơ̆, hơbĭn laĭ thâo syukur nao măt kâo, kŏng kâo brơi nao pă hơ̆ anŭn. "Wa in kafartum inna adzabi lasyadid." Pơtai pơtui nao wơ̆, hơbĭn laĭ kâo brơi nao măt hơ̆, kâo brơi rizki hơ̆, tơ̆n brơi kơ kơ nao kơ anŭn, pơ hơ̆ hâo syukur ôh, hơ̆ kơƀăt nao măt kâo, "inna adzabi lasyadid." Sebab azab kâo anŭn kơ phŭt phŭt siksa, phŭt phŭt na, tơ̆n tĭm tơlơi hai ĕk dŏm hŏng azab kâo hŏ ôh. Tơ̆n sifat ti rơmơ̆ anai kơ, "Walladzina hum li furujihim hafidhun." Sifat gơ̆ng kŏng hâo iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala, dŏ di dalam surah Al-Mu'minun anai, kơ gơ̆ng kŏng rơksa pơđăp mlâo ñu. Mơ̆ng anai lĕ pơ, mơ̆ng anai lĕ rơksa pơđăp mlâo ñu anai, hŏ kăn tơlơi tơlơi kŏm aurat tơlơi pơsư, kŏm pơđăp mlâo tơlơi pơsư anŭn ôh, kơ mơ̆ng anai anŭn ôh. Mơ̆ng anai lĕ tơlơi rơksa pơđăp mlâo tơlơi anai mơ̆ng brŭ kŏng zina. Yua anŭn, gơ̆ng kŏng hâo iman anai, či gơ̆ng kŏng ñu rơksa pơđăp mlâo ñu mơ̆ng ka kŏng zina. Yua anŭn gơ̆ng kŏng zina anai kơ, gơ̆ng kŏng ñu rơksa pơđăp mlâo ñu mơ̆ng zina anai, Allah Subhanahu wa Taala wai tơrjăt ñu phŭt phŭt glông. Allah Subhanahu wa Taala balasan brơi ñu. Hai hai kŏng hâo samăt tơphiêp, hâo kuasa lăm čơnap phŏng hơ̆, al-ba'ah, al-ba'ah ƀing mơ̆ng anai an-nikah. Hai hai kŏng hâo kuasa, samăt tơphiêp lơkhah, kuasa lơkhah, kuasa ƀing ñu tơlơi smông kuasa, tơgăp ao zoi lĕ kuasa mnafkah, mnafkah anai tơlơi mnafkah zahir dan batin. Yua anŭn hai hai kŏng ñu kuasa brơi mnafkah tŏng zahir dan mnafkah batin anŭn, "Falyatazawwaj," maka wai phŏng hơ̆ lơkhah wơ̆t. Čưng mơ̆ng anai hadis anai, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏm djai nao pă phŏng sabab-sabab, phŏng kŏng yŭ wơjŭn anai lĕ, hơbĭn laĭ phŏng hơ̆ kuasa, kuasa anai kơ mơ̆ng tơlơi kuasa hŏng tơgăp ao ñu. Kuasa hŏng ih čơkă tiểu nữ ñu. Tơ̆n kuasa hŏng nafkah batin anŭn. Čang hơbĭn laĭ hâo kuasa tŏng dua anai yơh, kuasa tơgăp ao, kuasa nafkah batin anai yơh, "Falyatazawwaj." Khăn yơh wai phŏng hơ̆ lơkhah nao wơ̆t. Nabi tĭm tơlơi laĭ, "Falyazni." Hơbĭn laĭ phŏng hơ̆, "Man istata'a minkum al-ba'ah falyazni." Wai phŏng hơ̆ zina wơ̆t. Nabi laĭ anŭn ôh. Nabi laĭ, "Falyatazawwaj." Nabi laĭ wai phŏng hơ̆ lơkhah wơ̆t, hơbĭn laĭ phŏng hơ̆ kuasa. "Wa man lam yastati' fa alaihi bis-sawm." Yua anŭn gai, Nabi kâo hŏm tơlơi brơi đŏm noh srai wơ̆t kăn lĕ, hơbĭn laĭ hâo kuasa tŏng dua anai yơh, ƀu djă tơlơi lơkhah ôh. Hơbĭn laĭ tơlơi kuasa ôh. Rasulullah laĭ, "Fa alaihi bis-sawm." Anai hơbĭn laĭ tơlơi kuasa tơlơi nafkah batin, pơtai tơlơi ka kuasa nafkah kŏng tơlơi ngiu ôh, zahir ôh. Yua anŭn khăn yơh brơi tơlơi, "Fa alaihi bis-sawm." Yua anŭn hơbĭn laĭ tơlơi kuasa tơlơi nafkah batin, nafkah kơ dơlăm, pơtai nafkah kơ ngiu, yua kơ tơgăp ao, tơlơi ka kuasa ôh anŭn, khăn yơh brơi tơlơi, hŏ kăn brơi tơlơi nao zina ôh. Hŏ kăn lĕ drei anei kuasa yơh, nafkah batin, pơtai drei hŏ kuasa, ƀu drăp ai ka hŏ sơmăt hĭ kha ôh, pơ drei nao zina, hŏ kăn anăn ôh, Nabi lač, fa alaihi bis-sawm, khân yơh phải phŏng hư, wơ̆t lĕ, yah lĕ yơh phŏng hư, hŏ kuasa drăp ai kha ôh anăn. Fa innahu lahu wija. Đe sa kơ jing Nabi đa anăn, kyua lĕ, sebab anăn ñu ngă ƀĕ drei anei, cắt bớt thói nafsu drei. Ina ƀĕ lĕ drei anăn drei khusyuk, drei huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, ñu ngă ƀĕ drei anei, nafsu drei anei, cắt bớt thói nafsu drei wơ̆t. Anei jing Nabi đa drei, ƀĕ lĕ drei hŏ kuasa kha ôh anăn. Hŏ kăn drei kuasa kha ôh, pơ drei nao zina, drei nao tuah kmai kăl ngiu nao ôh. Khân yơh ƀĕ drei, ƀĕ lĕ drei hŏ kuasa ôh. Yua anăn ngai sifat gang kông mu'min anei, kơ gang kông ñu gak sa đăm lao ñu mơ̆ng zina. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Yua anăn ñu gak sa đăm lao ñu mlingkan ta nao pă tiŭ ñu. Tơdah gang kông bơmrơ kông ñu blai kloh tŏ ñu anăn kơ mlingkan ta tŏ anei yơh. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Sebab phŏng ñu anăn, yakni tiŭ ñu tơdah gang bơmrơ ñu anăn ti mdei ôh hŏ masalah kơ ôh. Mơ̆ng lĕ Allah Subhanahu wa Taala halal nao pă tiŭ ñu mơ̆ng tơdah gang kông bơmrơ ñu anăn. Faman ibtagha wara'a dzalika fa ulaika humul adun. Tơdah hai yơh kông ñu ƀơ̆ng piên, hai yơh kông ñu, bi lei, ñu nao ngă maksiat, ñu nao ngă maksiat anăn, krai mơ̆ng tiŭ ñu, tơdah krai mơ̆ng nao bơmrơ ñu anăn, fa ulaika humul adun. Tơdah ñu anăn yơh jing gang kông ƀơ̆ng piên, gang kông ngă tui sang Allah Subhanahu wa Taala. Tơdah anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala kâo mjai gai gơ̆p gŏ mơ̆ng sifat gang kông mu'min anăn, walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Tơdah sifat gang kông mu'min anei kơ gang kông ñu čơkă amanah ñu, ñu gak sa amanah ñu, wa ahdihim, tơdah ñu gak sa pĭ sŏn ya ñu. Yua anăn gang kông mu'min anei kơ jing gang kông ñu gak sa tăng mơ̆ng amanah ñu, tăng mơ̆ng pĭ sŏn ya ñu. Hơbĭ lei drei hŏ gak sa ôh, hŏ gak sa amanah drei ôh, hŏ gak sa pĭ sŏn ya drei ôh, drei anei akan tơmâo nao lăm gang kông munafik. Yua kơ, yua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ bersabda lei, ayatul munafiq thalathun. Idza haddatha kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Mơ̆ng anăn lei, sơña rơkâo tăn tơ kưn gang kông munafik anăn, tăn tơ klao, ti sa ñu, idza haddatha kadzaba, bi lei ñu mjai lao. Wa idza wa'ada akhlafa, bi lei ñu sŏn ya kơ gang sa sa, ñu kơƀăt pĭ sŏn ya anăn, wa idza tumina khana, tơdah ti klao ñu, bi lei gơ̆ brei amanah ñu kơ sa sa, ñu kơƀăt hŏng amanah anăn. Gang pih tai ñu kơ sa sa, ñu kơƀăt čơpă, gơ̆ gang kơ gang pih tai ñu anăn. Tơdah anăn ngai, Allah Subhanahu wa Taala akan hei balasan ƀu kông phăt phăt siam, nao pă gang kông dâu sifat yua kơ Allah Subhanahu wa Taala gĭp gŏp lăm surah Al-Mu'minun anei. Tơdah tai anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala kâo rĭp rom anăn kơ sifat gang kông mu'min anăn, walladzina hum ala salawatihim yuhafizun. Sifat gang kông mu'min anei kơ jing gang kông ñu gak sa smiăng ñu, ñu pơkăm smiăng ñu, ñu gak sa ta mơ̆ hơgai mlal mơ̆ waktu, tơdah ñu gak sa waktu, ñu čơkă waktu, ñu smiăng awal waktu, ñu pơtê waktu ñu anăn. Ulaika humul warithun. Ñu anei jing gang kông tơtul waris. Al-warithun bi anei al-jannah. Bi anei ti Allah rĭp rom mai gang sifat kông hŏ mơ̆ng kơngŏ mai ploh anăn, ulaika humul warithun. Tơdah phŏng tŭng pih ñu anei yơh, kông hŏ Allah Subhanahu wa Taala balasan brei ñu anăn kơ al-jannah, surga. Alladzina yarisunal firdaus hum fiha khalidun. Tơdah phŏng ñu tŭng pih anei yơh, jing gang kông hŏ balasan mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala kơ Jannatul Firdaus. Jannatul Firdaus anei kơ jing ngĭn surga, Firdaus anei ngĭn surga kông tơrjah ñu kơ phăt phăt klong jing gang. Tơrjah, Jannatul Firdaus anei kơ jing ngĭn surga, serta gang kông salihin, gang kông syuhada, gang kông Gơ̆ tơngai syahid, dơ̆ng sahabat-sahabat, dơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anŭn kơ tŏ lăm Jannatul Firdaus. Tŏ lăm surga kŏng dêh pơbơngin lĕ Firdaus. Ñu anŭn pơpơnai mă wơ̆ sifat-sifat gơ̆ng kŏng mukmin ñu kơ či gơ̆ng kŏng gơ̆ng sa, sơmiăng ñu, ti sa ñu kơ gơ̆ng kŏng khusyuk lăm sơmiăng ñu. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sifat gơ̆ng kŏng mukmin kơ gơ̆ng kŏng gơ̆ng sa, gơ̆ng kŏng ñu khusyuk lăm sơmiăng ñu. Dơ̆ng gơ̆ng kŏng ñu klă, dơ̆ng ñu pơatah bŭp ñu mơ̆ng hakiki kŏng tim dâo faidah pă ñu ôh. Dơ̆ng ti klâo ñu, gơ̆ng kŏng ñu sŏ sơkăn, abin lai tơgăp ai ñu kơ tal nisab, kơnŏp, djă sŏ sơkăn ñu kơ ñu sŏ sơkăn. Dơ̆ng ti pă ñu, gơ̆ng kŏng gơ̆ng sa pơđăm hlâo ñu mơ̆ng ƀu zina. Dơ̆ng ti rơmơi ñu, gơ̆ng kŏng gơ̆ng sa amanah ñu. Dơ̆ng gơ̆ng sa pĭ sŏn ñu. Dơ̆ng ti năm ñu, kơ gơ̆ng kŏng čơkă sơmiăng, dơ̆ng čơkă waktu sơmiăng. Ñu anŭn Allah akan ni balasan ƀơi ñu wơ̆. Gơ̆ng kŏng dâo sifat ya Allah mơyang anai, Allah Subhanahu wa Taala akan ni ƀơi balasan ƀơi ñu wơ̆ anŭn kơ Jannatul Firdaus. Ñu anŭn tah anai yơh mlam anai. Lơkâo ƀơi Allah Subhanahu wa Taala, ƀơi Allah Subhanahu wa Taala gơ̆ng sa, dơ̆ng čơkă phung dêh tŏng pĭ kâo. Dơ̆ng ƀơi dêh tŏng pĭ kâo anai tŏ lăm čăm năm gơ̆ng kŏng sifat gơ̆ng kŏng mukmin, tŏ lăm čăm năm gơ̆ng kŏng mukmin kơ Allah Subhanahu wa Taala hŭm jai ti lăm Quran anai. Sơkơ̆m lĕ Allah Subhanahu wa Taala hidayah mă pă dêh tŏng pĭ kâo. Dơ̆ng Allah, sơkơ̆m lĕ Allah Subhanahu wa Taala hidayah mă pă dêh, đăm ƀơi tai dêh anai kơ mơhâo ngă amal lĕ pơ Allah Subhanahu wa Taala. Dơ̆ng pơatah gŭp dêh mơ̆ng pơkă pơkă kơ Allah Subhanahu wa Taala khă. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.